Fried Muddy 2.0 saapad. Need on siis mikrofiibrist, nad on veekindlad. Neil on siis uus tallamuster, uus nina ja väga hea painduvus. Sees on neil selline tekstiilist vooder. Pealt siis paeltega reguleeritav. Tekstiilist vooder ja keel on siis lõõtsakese kõhendatud siia saapa külge, et vesi ei pääseks sisse. Neil on ka eemaldatav sisetald, kes tahab võib selle ära võtta, kes tahab võib kanda ilusti sisetallaga.